Tudu berdianus ku berdianas dentu i fora, oji nu sta li ku nos primeru vídiu na nos kanal, undi nu sai na rua ta intrivista pesoas kabuverdianus, nos povu ki sai di Kabu Verdi pa Purtugal pa buska di melhores kondisons di vida. Undi es ta konta-nu ses vivensias, ses spiriensia di vida li na Purtugal i tanbe es ta da-nu dikas pa pesoas ki sa ta pritende ben un dia pa Purtugal. Es kontiúdu é di strema inpurtánsia pamodi sima nu sabe, nes mumentu sa ta ben munti kabuverdianus pa Purtugal en buska di melhores kondisons di vida. Nton, es vídiu li é di bu interesi, N ta spera ma bu ta gosta. Tudo tranquilo ou não? Tá fixe. Yeah. Mas importa de falar o nome? Ah, yeah. Meu nome é Kevin, mas mais conhecido por Vic lá na Orla. Não, mano, cantando que dia bu tem que bu bem de Cabo Verde para ir para Portugal. Ah, mais ou menos eu tenho tipo eh, 3 anos, também faz 4. Yeah. Bu ben Portugal pa ben studa ou ben pa um trabalho, como é que é? Em princípio, bem para mim estuda, mas sempre a intenção é bem para a vida melhor, para todos. Tipo, tive que tá, pega na ramo de escola, quando tenta entrar ali para trabalho, tenta ver se tá consigo um futuro melhor, uma vida melhor. Então, nesse momento, bu ben estuda, mas bu ka sta estuda, bu sta na trabalho, assim mesmo? Tive um ano de estuda, mas praticamente tive um ano de estuda para conseguir residência, gosto de estar no trabalho. Yeah. Bu ta trabadja, tipo, bu trabalho é de cedo ou de tarde? Tanto hora bu ta costuma labanta ku bagulho mesmo? Tipo, já costuma estar fazer rotativo, tá entra 8 horas de noite, tá só 8 horas de cedo. E gosto normalmente se levanta tipo 6 horas. Yeah. 6 horas, lá Cabo Verde tá andar 6 horas para beber. Não, Cabo Verde é só meio-dia. Cabo Verde ainda trabalhava mesmo, só tem um passado. E já não tem que ter bulho, não? Não tem que ter Tem que ter bulho para não estar. Yeah. Guacha ali na Portugal mesmo, o salário é bem pago. Pô, e na Portugal salário mesmo é complicado. Salário só para pagar despesa. Tipo, mesmo que tá para nada. Então, cá terá por junta. Epa, tá dando para guardar uma cozinha, para a família uma cozinha, mas é, é complicado. Tipo, a mim tem carro, de vez em quando não gasto muito dinheiro com combustível, às vezes tem mês mesmo que tá perto, assim, mas gosto de safar, já chega fim de mês, Deus que jura, mas o gajo não pode provar, dinheiro tá cá. É complicado, meu mano. Então, mano, agora nunca sofre racismo, algum tipo de preconceito ali na Portugal? Então sofro. Racismo é coisa que tá acontece sempre. Na norte, mas tinha o país mesmo. Não sofre de racismo quando lá não veio. Mas, até na minha trabalho está sofrendo racismo, como imagina. A minha manobrador, bateu, tipo, já tinha outro gajo que é manobrador também, só que é português. Mas a mim tem que vestir minha máquina, não é trabalho de servente. Tem que estar duro, bateu, tem que estar fazendo trabalho de escravo. Mas outro manobrador não. Só que tipo, tá, nota a diferença no tratamento. A minha preto está tratado de uma maneira, outro manobrador branco está tratado de outra maneira. Algum dia bu rapina, bu rapina para modo bem Cabo Verde para ti? Não, não. Mano, na verdade, minha vida muda. Tipo, a minha era um playboy na Cabo Verde, mas agora o gajo tem Então, lá Cabo Verde nunca tá bolível, era mais Era chique. uma chineta jogar play, mano. Gosto do gajo da ficha, tem a profissão. O gajo gosta da luta, quer saber sempre para frente, não é? É, já não tem residência ou ainda... Yeah, tem residência, yeah, tem residência, graças a Deus, minha residência é sei. O gajo sempre tive legal no país. Exatamente. Yeah. Bu residência dura, dura muito tempo para sair ou tive residência Não, rápida? tipo, primeiro tive restaurante, foi fácil tornar renova restaurante. Depois tive, tive que dar renova segundo um lei que me hoje, que é lei 122J número 1, da FLA. Mas se nós já não costuma ter residência, mas, não, mas tipo, já não costuma ter residência a partir de 6 meses. Nunca saí fora do país, mas não tenho direito à residência. Sabe? Foi la ki N ba rinova di meu i bu ta ten rezidénsia legal di trabadju, tipu rezidénsia normal, bo é un rezidenti normal, ba ta odja. Kel é informason ki munti minis ka konxe i es ta fika ta kóre tras di manifestason di interesi. Mano, abo nton bu ta sta sénpri informadu na kes sénas di dukumentason di dukumentason, kes Nha mano, li na na stranjeru kuza más inportanti é dukumentu. Sen dukumentu nada bu ka ta faze. Dja nu sta ilegal bu até i bu ta kunpanha notísias di Cabo Verde? Ta kunpanha. Kuzas ki sta pasa na terra. Ta sta sempri ta oi na internet, ta sta sempri ta oi manta sta la pa faze live, ta kumenta kualker sena. Mano, abo bu ta mora, bu ta mora bo so, ku familia, ku amigus, pamodi? Bon, na komesu N ta moraba ku nha irma, dipos N ba pasa ta mora mi so. Pamodi N gastu Enkuantu bu ta ta evolui, bu ta kre más privasidadi, bu ta kre faze otus sénas. Ba oji ten mutu kuza ki N ta kre faze djuntu ku nha irma, tipu é un bokadu xatu, gosi N axa ta mora mi so, ok. Mano, abo bu ta pensa un dia volta pa Cabo Verde bu ba vive la dun bes? Mano, é konplikadu, konplikadu. Tipu, ami N ka ta pensa na bai Cabo Verde pa N bai vive la, ma N ta pensa na. Na na kria un negósiu la pa N ta bai senpri. Pamodi la Kabu Verdi tipu é más difísil konsigi konsigi evolui bu sa ta odja. Pamodi la memu nos kabuverdianu alvês nu ka ta mutu djuda kunpanheru. En vês di nu djuda nu ta tenta sô pintxa kel otu pa baxu. Ora, kantu ben di di Kabu Verdi pa Purtugal na inísiu, kal ki foi bu maior difikuldadi? Ô bu ka tive difikuldadi, bu txiga ô bu. Manu, na verdadi, tipu, txiga N adapta ben rápidu, ya. Adapta super rápidu. I bo un jóven asi, já ki bo é un jóven, moda amigus, asi ntende, kal ki é bu maior sonhu oji, bu maior sonhu? Gosi atualmenti nha maior sonhu, manu, é tipu, é konsigi un kaza, kunpra un kaza memu li na Tuga, pa N traze nhas irmons, nha mai. Tipu, N kre pa es ben tudu pa li, nha manu. Di kalker manera, pa más fladu, mas li é midjór ki Kabu Verdi. Li ten saída, bu sa ta intende? Li nu ten saída. Kabu Verdi, ami N ta sta na Kabu Verdi, tipu, éra kuzê? Éra bebe, fumaba ganza, kuzê más? I mudjer, más nada. Ten algun algen en spesial ki bu kre agradese? Primeramenti, ki da-m ganda moral memu é nha irma. Irma da-m ganda moral. Ya, nhas primus tanbe, ki tina nu sta djuntu, nunka nu ka ta larga kunpanheru. Foi memu top, ya. Ki konsedju ô ki dikas ki bu ta da pa pesoas ki sta pretende ben pa Purtugal un dia? Kuzê ki bu ta fla-s? Pa maltas ki sta ben Purtugal, tipu, sena ki ta fla é si, pa es ben ku menti abertu. Primeramenti ka nhos skodje trabadju Ô nu ta ben tipu sen nada Nu ten pa kaza familia Mas nhos bai nhos kontribui Tipu nhos kontribui ku kel ki nhos pode Nhos djunta nhos dinheru xis mes Nhos obi nhos kosta Tipu asi Nhos ta ta ivita prubulema entri familia Asi nhos ta fika senpri fixi ya. Alô, bom dia, tudo bom? Mo ki nho txoma? Na Cabo Verde es ta txoma-m Luizinha, ki é Angelina. Ah, Angelina. Mas na Cabo Verde tudu konhise pa pa Luizinha. Luizinha, é, então é pa N txoma-u Luizinha, é pa N txoma-u. Luizinha, la di Txaramatu. Ok, Luizinha. Luizinha, kantu tempu ki bu ten li na Purtugal? 8 anu. 8 anu? É. Ok. Luizinha, então modi ki bu atxa ma algen ta vive li na Purtugal? Maioria di nos kabuverdianu, modi ku ta atxa ma ta vive li Purtugal? Ma ta Vive ben, ta vive sabi. I N ta atxa ma ma na Purtugal nu ta nos tanbe nu ta pasa njuriadu. Mas La anos. nu dentu di txuba li nu ta bai pamodi si nu ka labanta nesta ora dentu si nu ka labanta na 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 txuba pa na trabadju nu ka ta kume. Ten ki labanta dentu txuba e ku friu e ku tudu pa nu pode sobreviver. Ma si sima Kabu Verdi, Kabu Verdi tanbe trabadju ka ten, nha ka ta atxa ma epá nu ta nu ten ki ta ben memu dentu txuba ku ku friu pa nu luta ka Pa si nu luta pa nos país, pamodi nos tera tanbe é ka ten trabadju i dja aki na Lisboa nen se poku nu ta atxa tudu dia. I ku ajuda di Deus, Deus ta labanta-nu, ta da-nu forsa dentu txuba, dentu friu, dentu ku sol o ku bentu, pa nu pa nu regresa pa nos tera. Nha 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 ka ta atxa ma si Kabu Verdi tinha si tinha memu empregu bu ta atxaba ma joven ma kes tudu kes algen ki sa binha li ki sa ta ben o seja ta Nau, binha pa Purtugal? nau, nau ka ta ben. Ka ta ben pamodi. Na Cabo Verde tambi é pamodi ka tene divolvimentu. Ta prisiza di divolvimentu, di trabadju, pa tudu argen ten si inpregu, tudu ke ki ya studa pa ten si inpregu, pa ten ses trabadju, pa es ka ben pa li. Purki kela ke ben pa li, es ta ben ku ses studu. É difísil pa es atxa trabadju aki. Mai ku pai ta luta pa se fidju studa pa ser un omi, un mulher di manha. Aki é pa ben pa N fasi linpeza, ma trabadju di skola é muitu poku ki ta konsigi. Nha ta pensa un dia volta pa Kabu Verdi pa nha ba fika la pa nha vive la di un bes. I si N atxa reforma. Ô bo é só féria? Não, N kre bai féria, ma si N dadu reforma N ta fika na Kabu Verdi. Não é si nu ta da un saltu, txas, nu salta. Dja nu konsigi. Sim, nha fla si nha atxa reforma nha ta bai, ka si mé? N ta bai, N ta bai, N ta fika, N ta ben, si N ka mori pa mi N ta vizita família. Dona Lizinha, nha ta mora so, bu ta, nha ta mora bo so, ku família, ku amigu, amodi? Na Purtugal o na Li na Purtugal, li na Purtugal. Na Purtugal N ta moraba juntu ku nha filha, ku nha netus, mas agora dja dja ranja ses kaza, agora eu estou ku amigu. Ah, ok. Luzinha, bu ta atxa, nha ta atxa ma li na Purtugal algen ta da pa vive el so nun kaza? Nau, nau, é difísil. Pamodi renda sta mutu karu i tudu kusa dja subi. Tudu alimentu, tudu dja subi. Un pesoa ku saláriu mínimu di 775 675, pensu eu. Erus, kaza T 2 sa ta parse 600, 600 eru, bo ta ganha 700. Dja e resebe entrega, ka si be? E resebe entrega, agu, agu i lus, i kumida. Ka ta txiga nau, purki si, si bu paga un renda 600 eru, bo ta ganha 750, e 150 eru ki ta resta. Bu paga agu, bu paga lus, bu paga internet. Olha, nen kuartu ka sa ta da pa un pesoa. Sim, pô, gosi kuartu é 500, É 400. 500, 400. Dalisa, un otu pergunta. Purtugal ku Kabu Verdi, kal ki é más sábi pa nha? Nha fla mi. A, i ami Kabu Verdi pa mi é más sábi. Ah. Nton, si é más sábi, pamodi ki nha ben nton? N ben pamodi dja ligo ten vida midjor. Pamodi mi na Kabu Verdi N ka tinha trabadju. Ma dja bu ta, ma dja ta trabadja, Deus ta abensoa. N ta, N ta agradese tanbe pamodi mi des ki N sta na Lisboa, ki N abri nha konta, N ka debe banku ta oferese-m dinheru ma nin, ami N ten 500 eru más di dos anu na nha karton ki banku da-m. N ka ta okupa, N ta fika ku kel o ki N meste ta tres ta tunda. Kantu nha ben nha ka tive ningen ki djuda nha. É, É muita algen, é família. É minha filha ki traz, ki paga-m pasaji ki ben e aguenta-m. É bu filha, anton nha ka kre agradese-l, ken sabe sa toi kel vídeo li dispôs el ta ben odja-l. Sim, ta agradese minha filha. Modi ke txoma, bu ka kre fla si nomi? Funa. Funa. Nomi di Funa, nha ta obi. Bu mai ta agradese-u pa tudu kel ki nha faze-l li na Funa ki Purtugal. trabadja ku juiz, ki kantu si pai more manda-m dukumentu. N ben fika ku el e djuda-m. I li na Purtugal axu ki nu ten otu vantaji ki é vizinhu. Ora ki nu ben, nu ten fasilidadi di traze nos familia tanbe pa ben luta, ka simé? É Ke faze verdadi. agrupamentu familiar, ta traze mai, fidju. Ta traze mai, ta traze fidju. I dispos nu sabe ma kel maior sonhu di kualker kabuverdianu é imigra, ka simé? É imigra. É Nu ta luta. kre pa tudu ben pa ben odja, pa ben konxe lugar. Pa odja undi ki no ki no nu ta vivi, ki Deus ta da forsa tanbe pa el luta sima no nu luta. Sim, é isso. Dona Alzina, muito obrigado pa es entrevista. Pa pessoas odja realmente modi ki nu ta vive li, mas é pa ka desanima, É pa pa nu é ma nu ta desanima. luta pa nu ten nos kuza, nos dia a dia, realiza nos sonhu, ka simé? Verdade. Ali nu li dentu txuba, mas é, nu ten ki ta luta família, hoje sabe modi. É verdade. Vá, Mas muito ku força, ku coragem. Tá bom, muito obrigado. Ângelo, nha puto. Abo é di ki zona Cabo Verde, nha irmon? Santiago, Pedra Badejo. Pedra Badejo. Abo kantu anu ki ten li na Portugal, irmon? 8 anu ya. Abo kantu ben na na inísiu si bu ka tive ninhun tipu di difikuldadi? Tipu, mo ki N ta fla, mi N ka pasa-l. Grasas a Deus N ka pasa-l. Pamodi, prontu, N tive ten pesoa li, ki é nha mai tanbe, e da-m tudu kel forsa, tudu kel momentu difísil ki foi. E ya, N konsigi, prontu, mi N konsigi nha trabadju, nha obijetivu di vida. Ya, un gaju, prontu, N safra te, te ainda, olha. N sta li dia a dia na batalha pela vida. Mano, abo ku kel tudu situason ki sta li di krizi, konbustível, konbustível ki sta karu, kaza karu, tudu kuza sta karu, mo ku sa ta lida ku kes momentu di krizi li, nha irmon? Ô kel momentu di krizi li ka sa ta afeta-u? Klaru ka ta afeta, nha manu. Kel-li ta Não, afeta-nu alvês, sim, alvês, manu. bo pode ser ku bu, ki bu ta Sa sta ta na bon afeta. trabadju, ok? Não, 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 Bu ta mas popa bu guita, bu sa intende? N ka sabe, pur isu N sa Sim. pergunta-u, irmon. Não, mano, mas ta afeta pamodi tipo, mo ki N ta fla-u, kuza sta tudu karu, saláriu é poku, estás a ver? Salário é pouco e ka sa ta kompensa pa dispeza ki ki nu tene li na Europa. Pamodi, tipo, renda karu, agu karu, luz pior, konbustível ta pa pô na karu sta tudu karu, vida, alimentason, ma nu ka sa fásil, sta difísil. Ma nha mano, abo nton pamodi ki N ta txoka-u so bu ta pui kes grandes fotu na Instagram ku Facebook na bu karu uma bazofu ke ke ke, ta pensadu ma ten uma vida legalize li na Europa, li na Tuga. Ei, nha mano, kel-la é tipo. É pa nu distrai ku vida, pa nu rilaxa pa stress na Europa ka pon doidu. Ah, ok, ok. Nton mo ka ta pa kel momentu ku sta so na buli, kili kela tanbe. Não. Nsa so na trisa, kil kela, kel labanta sedu, madruga, ba kabidal. Não, nta gosta, nta poi, alves ten momentu ki nta poi, ma é ka tudu momentu. Ten momentu ki nta poi, previstu la na nha trabadju, nha nka pudi fazi kel filmaji, ô sabi. Ma la N ka podia faze, sinu es pode kria-m prubléma. Ma N ta gostaba ser un tipu di un trabadju ki N pode faze un vídiu, un filmajen asi, prontu, ki ka ta, prontu, ka ta da-m prubléma, ka ta kria-mi prubléma, N ta fazeba kel-la di boa, bu sa persebi? Ki óra ku ta kustuma labanta normalmenti pa bu ba, pa bu ba pa trabadju? Oh manu, tipu kantu, tipu kantu N staba di transporti públiku, un gaju ta labanta tipu sinku i meia, manu, sinku i meia pa N sta priparadu, dja seis i tres pa N panha konboiu li pa N bai N ta trabadja alves seti óra, ya. Abo la Kau Verdi bu ta trabadjaba tanbe, ne? Kantu sala? Sin, N ta trabadjaba tanbe, N ta I la kantu trabadjaba. óra ki bu ta kustumaba labantaba si pa pa La tanbe kabidal? N ta labanta seis i meia, N ta trabadja na bonba di konbustível pa abastese karu, prontu, pa poi konbustível. Trabadja é pertu nha kaza, N ta labantaba seis i meia, N ta ba entraba seti óra la na Shell. Kantu bu li na Purtugal dispos ku ben ki bu ta baba buli di transporti, epá manu, modi ki é ka era difísil, konplikadu kel labanta Manu, é ku mutu bai? difísil, é mutu difísil. Labanta logu di manhan, fogu dentu kel txuba, kel friu, kel sufrimentu, kel bentu na rostu. Ah pá, alvês bu ta, prontu, pé dentu di agu, bu ta modja tênis moku, sapatilha, meias. Mano, é ka fásil, é granda foda, é difísil mesmu, é un batalha, é ka fásil, é un grandi sufrimentu. Anos ki sta pa li nu ta sufri txeu, nu ka ten vida fásil. Bu ta atxa ma li na Purtugal ten melhoris kualidadis di vida ki Kabu Verdi? Ô bu atxa ma li bu ta vive midjor ki Kabu Verdi? Ô seja, pamodi ki bu sai di Kabu Verdi pa bu ben Purtugal? Mi sai di Kabu Verdi tipo, mi ben pa Purtugal pa mi buska prokura un vida di midjor. I gosi bu tene un vida midjor ki kel ku tinha la Kabu Verdi? Ah manu, kel N ta agradese, grasas a Deus. Pamodi ku sa fla kel-li? Eh, manu, N ta fla isu pamodi oji, mo ki N ta fla oji, ami é un, prontu, ami na Kabu Verdi, N staba la, prontu, N ten família, fidju, mudjer, tudu ben, kel-li, kel-la, mas prontu, un poku di vida ki mi N ten li, N ka tinha la na kel momentu. Prontu, mi N ta fla ma mi N pa li, prontu, ma dja na 8 anu ki N tivi li, dja N odja-s un obijetivu ki faze un diferensa, prontu, ki el, prontu, sobrevivi ki N ta viveba la na nha tera. Mi, mi N ta fla dja ma pa mi é konpensa-m, me da midjor, me da-m. Pamodi oji N ten un vida más ô ménu di ki N ka tinha la, bu sta persebe? Sta persebe. Foi difísil, é muita luta, é ka fásil, ningen ka ta da-u na txon, bu ka ta atxa. É pa bu luta, pa trabadja logu di manhan, labanta sedu dentu txuba, dentu friu, dentu sufrimentu pa bu bai. Alves tempu ka ta dau nen pa bu skova ku pasa na denti pa bu laba, pa ka pirdi konboi. Yo, kela é verdadi. É. Bu bu ten bu kaza mesmu ku kunpra, kaza arendadu Não, komu kaza ki? N kunpra na 2017, N kunpra, ya, N kunpra. Mas ora ku fla kaza kunpradu bu bu tinha kel xis kuantia bu txiga kunpra kaza o modi ku sa ta fla? Não, na undi ki N ta atxa dentu kel tera li? N ka Não, tinha, pamodi não, manu. pamodi N ta obi munti algen ta fla, não, mi N ten nha kaza, N ten nha kaza i Não, munti é algen ta tem, pensa. Não, não, é tem, mas é, é un vida sima no la Cabo Verde também, kes algen ki sta la ki ta trabalha na stadu, Ó, prontu, e ta trabadja ku kanbra, é un prestason ku ta faze. É sima é un kuza ki es ta faze pa tudu mundu. Nha kaza, tipu, N toma-l pa N paga-l na 30 anu. I bu ta konsigi paga-l na 30 anu ô uns 40? Na 40 nau. N sta ku ideia ma 30 anu N ta ka paga-l. É ku 30 anu, pa kontratu ki N sina, é 30 anu. Ya ta falta un 20 i tal anu, ya. 20 i tal anu. Boa tardi. Boa tardi. Tudu bon? Bu ka ta inporta di fla-nu bu nomi? Liliane Cardoso. Ah, bu ben na Portugal bu ben studa ou ben pa trabadja? Ben studa dipôs N trabadja. Kantu tempu ki bu ten li na li na Portugal? 7 anu. I pamodi ki bu larga bu tera ku ben pa Portugal? Pamodi nha mai ben, pa eu enjoy un vida midjor. Dipôs el ka kria pa N fikaba la, komu nha irmon sta li tanbê, el kria pa mi nha irmon. Bu binha pa bu studaba na ki ária? Ki kursu? Tékniku di Jeston i Prugramason di Sistemas Informátikus. I bu sta ta trabadja gosi ki bu fla, ka si? Sin. Nton bu ta studa o ta trabadja o nes mumentu bu sta so na trabadju? Sto na trabadju. Nton bu ta ba trabadja di tardi, bu trabadja di tardi o logu di manhan? Logu di sedu. Nton kantu ora ku ta labanta memu ku ba trabadja? Ta labanta 5 ora pa N txiga trabadju 8 ora. I bu atxa ma salariu li na Purtugal ma é bon? Bu ta resebe, algen ta resebe dretu o ta resebe mal? Tipo, Modi ku ta atxa? na nha vizon ta atxa ma nu ta resebe mal, pamodi trabadju tudu é kansadu, sertu? Mas ten alguns trabadju ta iziji más sforsu i patron ta kansa-u kabesa dimás. Ta pensaba tipo es ta pagau 2000 mas é ka 2000, es ta pagau memu, alvês nen ka ta txiga salariu minimu. Oh, boa noite, tudo bom? É, bu ka ta importa di fala bu nomi? Eliana. Eliana? Eliana, kantu tempu bu ten li na Portugal? Um ano e tanto. Bu ta bu ta mora ku bu familia ou ku amigos ou bo so? Nes momentu, N ta mora mi ku nha namoradu. Na situason ki sta krizi li, modi ki nhos ta vive dentu kaza, paga renda, kes kuzas ki sta konplikadu li? Tipu. Ô bo ka ten krizi, bu sta xeiu di dinheru nton? Nau, N ka sta xeiu di dinheru, mas tipu, N ta atxa ma dos algen si ta konpensa más, pamodi un ta paga un dispeza i kel otu ta paga otu kuza. Pamodi na nha kazu N ta kriditaba ma si éra mi sô, komu mi ka ten mai, ka ten pai li, N ka ten irmons, tipu pa nu mora djuntu, pa nu djuda kunpanheru, ta sérba más difísil pa mi. Pur isu N ta atxa ma si mi é midjór. I bu atxa ma saláriu ki algen ta resebe li na Purtugal mê é bon? Ma algen ta ganha ben? Nau. Ami N ta atxa ma saláriu di Purtugal é konta dispeza di Purtugal. Ten dias i ten vezis ki nen ka ta txiga mésmu. I bu ta konsigi kel saláriu ki bu ta resebe, bu ta konsigi popa pa bu manda famílias, pa bu. N ta popa mésmu u másimu ki N pode, pamodi sima nu ten nos família na Kabu Verdi, nu ta krê manda-s nen se poku, pamodi nos tanbê li nu ta pasa difikuldadi, mas tanbê na Kabu Verdi es ta pasa txeu difikuldadi. I ten kes mésmu família na Kabu Verdi ki ta dipende di famílias ki sta na Europa. Ten dias mésmu ki nu ka ta sabe modi ki nu ta faze pa nu manda-s nen se poku. Kal ki bu maior sonhu oji? Bu maior sonhu? Meu sonhu oji é realizason di nhas pais. Di da-s un vida midjór ki N ka tipo ki N ten speransa N ten fé un dia ma N ta da-s i ten nha kaza, nha família, un vida estável mesmu. Na nha opinion, na Portugal é konplikadu di bu vive bo sô. É pur isu ki N fika N ta entrevista pesoas pa nhos odja ma li na Portugal é difísil bu vive bo sô. Bu ten ki ta mora ku pesoas ki é pa bu konsigi djunta bu dinheru, pa bu konsigi satisfaze bu nisisidadi pamodi kaza li é karu. Si bu mora bo sô nun kaza. Dinheru ku ta resebe ta bai totalmente pa kaza, bu sa ta intende? A non ser su bai pa un kuartu, mas kuartu tanbe nes mumentu li sa karu, 400, 500 euro, ta resta o ke? 200 euro pa kunpra kumida, pa kunpra ropa i otrus senas ki bu ta prisiza di dia a dia. Nton é inpusivel. Nton é pur isu ki li na Purtugal. Munti di algen ten ki ta mora djuntadu, partilha renda, partilha kumida. I ten otu kuzas, li na Purtugal maioria di pesoas ki ta ben pa studa é difísil pa es studa so studa pamodi abo bu ten ki ta paga renda, bu ten ki ta paga dispeza agu ku lus, i bo bu ten ki ta bisti, bu ten ki ta kume. Nton munti alvês ka ta kaba pa studa, e ten ki ta larga skola pa e ba trabadju. Ô kes ten alguns ki ta konsigi konsilia trabadja i studa ô mésmu ténpu. Isu é mutu bon. N ta konselha pesoas, prinsipalmenti studantis ki sta ben, si bu ta konsigi konsilia studa i trabadja ô mésmu ténpu, kel-la é mésmu fixi. Pamodi alvês nu ta ben, si nu ben pa nu studa, nu ka studa, nu ta ben, nu ta txiga, nu ta trabadja. Epá, kel kuza ta kontinua un bês bai, nu ta kaba pa dexa skóla pa la. Mas primeru bo ten ki ta kume tanbe, bo ten ki ta sta pa bu kumsa studa, bu sa ta intende? Otu kuza tanbe, pesoal, li na Purtugal trabadju maioria é rotativu, ali e oráriu, pesoal, komu li é grandi, bu ta trabadja lonji, alves bu ta labanta 4 óra, 5 óra, 6 óra di madruga, bu sa ta. Nton é kel-la, ali bu ten trabadju maioria é rotativu. Só ki é klaru ki nu ten kes difikuldadi li, mas epá pesoal, pa nu ten kuzas bon na vida nu ten ki ta pasa pa xis obstakulu. Ami na nha na nha pontu di vista, na nha opinion, N ta atxa pa Kabu Verdi ten munti jovens, munti jovens lisensiadu, jovens ki dja finda desimu sugundu anu i undi trabadju. Parse oportunidadi pa nu buska bida na otu kou, nu buska vida. Kabu Verdi é di nos, nu gosta di el, ma si parse oportunidadi nu roda familia pamodi. Kau sta mariadu, no nu ten ki ta kume, nos fidju ten ki ta kume, familia ten ki ta kume. Nton, si parse oportunidadi, nu spadja sin, basta nu ben ku kabesa, nu uza kabesa. N ta spera ma nhos gosta des kontiudu, nha primeru video na nha kanal. Nton, N ta pidiu, ne, di kurason, nhos dexa kel like, bu sa intende, ativa sininhu. Pa bu subskreve, pa bu manda pa bu amigu, pa bu manda pa kenha ki bu da konta ma sta ben pa Purtugal. I non so tanbe, ma manda pa kualker algen pamodi kel-li ki é tema di nu obi, pa nu é realidadi, bu sa intende?